Sing Hanse ahin pen amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Arkoi niphai kethom arni Bomrui Adorsho ahavar along Sing Hanse ahin pen amethang asai hem along pherangke amei kangni pon nangkok ke, kedamtang Matijong niphai hini arni Bomrui pathu aklam along Anti Drugs Awareness Campaign kepado pon amei along Rongker karkli pon amen pen tangka suri kethom thom ron ponji pu pathik ponlo. Bonta kaprek asai dokok ajok Arkoi niphai pho Rongker karkli pardet si ron pon thupo pusi nangpachinidun. News Desk Report, TK News. Pen aphrangsi neli pen kardom chipilo, Langpher do-an aphan kardom. Ke neli, pini labangso neli ahin pen ison Langpher arat aphan ta kachiningrilo, lapen ke isi lam klar kachipi asonlo. Kedamtang neli December chiklo tarik hini KSA pen kepatirpi pon Anti Drugs Awareness Program amei along labangso neli lamchak kachipi do. Neli lamchak kachipi abang ke lalo. Pining arongker, arongtin along neli suri kethom thom pi pusi neli panglap ponlo. Si labangso ateng pen neli kedamtang December chiklo tarik ingkoi ra nerkep arni neli Bomrui Adorsho pathu aklam along rong throksi aphan abang ke neli piponlo. Rong throksi aphan abang ke neli piponlo. Lapen bad baki arong dolang, te Langpher along abang ke arong thilo. Kadokave pen total 173 village do. 173 village pen abang ke rong throksi abang ke panisi kedamtang 28 December arni pipon-etlo. Lasi laso aphuthak along abang masapso arat atum pini neliphan bhul bujabuji dokok ta thek neli, aning nangkoi dokok ta thek neli, laso aphuthak neli pen rat aphan neli kepachiniji aphansi neli press meet pilo. Lalo neli lamchak ateng pen abang ke neli papleng pon lagi. Langpher adang do-an ta neli lamchak ateng pen neli papleng pon. Ta laso angbong pen a-phase a-phase abangsi neli piponpo, la Rongker karkli aphuthak abang ke a-phase a-phase abangsi neli piponpo. First phase abang ke rong throksi aphan piponlo. Kechengsi abang ke Habe Rongpi arong, adunthu abang ke Borsing Kro arong, lapen Nongba Tokbi arong, Babu Tokbi arong, Babu Terang arong, lapen Babu Sing Kramsa, rong throksi aphan pon. Lasi non abang ke totally neli kepat complete aji abang ke neli la Rongker second phase piponpo, Rongker aphi si piponpo. Rongker aphi si piponji abang ke lalo, rat atum abang kimi kematha dam. Pini kabhul dok, neliphan kabhul dokok hai neli. Si amen abang ke neli Rongker karkli amen pensi neli piponpo. Rongker det sitame, la tarik pho aphi tame Rongker amen pensi neli piponpo. La suri hini arni abang ke neli pachetang ponpo. Ne suri thom thom pusi pilo tame, Langpher abang ke havar thi-o ajoine abangsi suri hini ansi neli pipon thekchotlo. Si kedamtang tame suri hini ansi neli la rong throksi atum aphan abang ke neli piponlo. Tame non kipi nangji dolang, la kipi nangji do-an tame second phase, third phase, lasonsi neli piponpo. Lasi pachetang aji, la pining la 2023 angbongsi neli pachetang pon-etpo. Lasi non second phase abang ke Rongker aphi lote piponpo, third phase lason piponpo. Lasi labangso piponji a-systematics abang ke lalo, Rongker aphi neli piponpo, tame hala ahut abang ke Rongker aphi piponlo pulo tangte, pini korahi tame namlongpo, pini balting tame namlongpo. Amo abang dopo. Lapen non Rongker ahut kipipon abang ke lalo, Rongker ahut abang ke Rongker amen pen pini avo nampo, pa pini ok nampo, labang ke amo abang kangkledetpo. Tame amo keklang ateng lo, amen abang ke Rongker amen pensi piponlo, vo namlongpo, lalo he. Sitame neli pen kematha abang ta lalo, Rongker aphi le pipon sitame, amo abang ke Rongker amen pensi piponpo, Rongker amen pen piponlo pulo tangte pini korahi tame rat atum chonamlongpo, balting tame namlongpo. Lalo pulo tangte mo juk juk tame amen abang dopo, anong abang dopo, je amo Hanse sangsi kipiponlo, Hanse sangsi kipiponlo. Rongker aphi le piponpe sitame non Rongker det le pi sitame alangli lamchak ateng alangli chepaplenglo pu. Alang rat atum tame neliphan isi anong dopo, tapi neli tame ning sampo. Pu labangso aphuthak si neli, pini neli ahin pen rat aphan neli lamchak ateng pen neli kepapleng ponji aphan neli isi clarification po hisap neli chipipon. Lasi labangso along neliphan rat atum tame, Langpher arat atum tame jate neliphan, thangta neliphan bhul bujabuji mathathedetji aphansi neli pini press meet hoi pen neli Langpher arat do-an aphan ta neli klam klam chipiponlo. Si labangso alam klar chipi ke neli keklem un-e pu aphan neli lam klar chipi kali. Ba papleng pu aphan neli lam klar chipi kali. Neli kepapleng ponji aphansi neli lam klar chipi. Kepachunjun ponji aphansi neli press meet chipi ponlo. Tame labangso keklem ponji kepapleng ponji pu along tame rat abang neliphan pini bhul bujabuji dokok na pu kamatha, nangmatha dena pu ajoine si neli tongsekot pen neli press meet chipi ponlo. Si first phase abangke dak throksi ansi neli pon chotlo. Neli ta apor che-adjust nangkok, apor chelang nangkok, athe lam kherlong abangke adang thidun pu ajoine amatsi. Si dak kerdelo pulotangte second phase abang piponpo. First, second phase, third phase lapuson si pipon nangpo. Lasi neli Langpher arat aphan chiningrilo, jate neliphan thangta neliphan, neli bhul bujabuji avedet nang pu ajoine si neli ahin pen press meet chipi pon. Si labangso press meet abangke neli kepapleng ponpedetji lapu aphan kali, kepachun ponpedetji lapu aphan kali, ba keklem ponpedetji lapu aphan kali neli. Tame a-phase a-phase si neli piponji pu ajoine si neli, neli ahin pen Langpher arat do-an aphan neli puthot neli lam klar pithulo, clear vision pithulo. Lasi ephrang abang kelong tame neli ansi neli lam char kepapleng ponji aphansi neli bor-i ponpo. Lapen neli pining angbong la 2023 angbong si neli, neli lam char do-an ta neli papleng pon lapo pusi pini neli nanglitum aphan lam char nangchipilo. Thank you.